Sige po, comencemos. Siguro paalala lang po mga kasama sa mga hindi pa po nakakapag-exam ng number 3, exam 3. Kahit yung 1 and 2 sa mga may kulang po, paalala lang po, paki-take na po natin para ma-assess rin po natin yung knowledge natin, yung mga natutunan natin. Ipopost ko na lang po yung links ng ating mga exam from exam 1 to 3 sa ating dito po sa comment section sa kung nanonood kayo ng ating video via YouTube. Sige po, start na po tayo. Yung lessons 26 and 31 ay tatapusin po natin yung the rest ng yo-go verbs o ito yung mga irregular verbs, especially pagdating sa yo form, nagiging go sa dulo. So, ngayon po ang ating leksyon 26, lesson 26, ay ang verbo na decir. Decir. Kung nasa Barcelona ka, decir. TH, no? Decir ay to say o to tell or sabihin. Yun. Decir. To say or to tell, ang decir ay ginagamit kapag nagsasabi ng impormasyon. So, irregular po ang ating yo form ng decir. Basahin ko na po muna ang conjugation ng verb na decir. Yo digo, tú dices, él, ella, usted dice, nosotros, nosotras decimos. So kung mapapansin ninyo, 'di ba? Decir, decir, I. Pero pag kinonjugate natin yung yo, tú, él, ella, usted, tsaka ellos, ellas, ustedes, yung I nagiging I. So irregular verb po siya. Tapos yung yo form, instead of dico, nagiging g. Kasi nga yogo verb siya. So yo digo, tú dices, él, ella, usted dice, pero yung nosotros form, nosotros, nosotras, decimos, decimos. Vosotros, vosotras, decís. Ellos, ellas, ustedes, dicen. So, I say, I tell, sinasabi ko, you say, sinasabi mo, etc., etc. Pakibasa nga po, hermano Christian, ang conjugation ng verb na decir. Digo, dices, dice, decimos, de- Decimos. Decimos. decimos, Mhm. decimos, decís, Mhm. dicen. Okay. So again, let's be cautious po no sa letter E and I, yung tsaka I. Ayun. So some examples po ng mga pangungusap o oraciones o frases en español usando el verbo decir. Yo digo la verdad. Yo digo la verdad. I tell the truth. Sinasabi ko ang katotohanan. Tú dices mi nombre. Ella dice hola. Nosotros decimos gracias. Vosotros decís la respuesta. Ellos dicen mentiras. Hermano Moisés, léalos, por favor. Sound check. Sige po. Yo dijo la verdad. Mhm. Tú dices mi nombre. Mhm. Ella dice hola. Nosotros decimos gracias. Vosotros dices la Decís. respuesta. Decís. Decís, Mhm. decís la respuesta. Ellos dicen mentiras. Again, vosotros decís nasa I ang asento. May nakikita tayong accent mark, no? So, nandun yung diin. Decís. Ayun. Decís. Pero, pagdating naman sa dicen, dahil tiba yung nose rule natin, pag nagtatapos sa N, S, or vowel, ay sa second to the last ang diin. Not unless may accent mark, which is sa case ng disease,
merong accent mark o tilde sa letter I. So, hindi fina-follow yung rule ng nose rule, no? Yung nose rule pagdating sa vosotros for. So, ano ba yung mga common expression gamit ang verb na decir or to say or to tell? The first one is decir la verdad, to tell the truth, sabihin ang katotohanan. For example, yo digo la verdad o dile la verdad, tell him or her the truth. May mga ibang conjugation kayo na makikita at ibang mga parts ng speech na makikita sa mga examples. Huwag niyo po munang pansinin. Gusto ko lang makita ninyo in general paano ginagamit yung verb. Okay? Huwag mo nang mag-overthink. Pag-aaralan natin yan, yung mga iba pang form, yung iba pang conjugation, yung mga pautos, yung iba pang, yung mga gustar verbs, indirect, direct object pronouns. Wala pa tayo dyan. So, tingnan muna natin siya as a whole para lang maunawa natin kung paano ginagamit in a sentence or in sentences yung verb. Next, decir mentiras. Mentira ay kasinungalingan or lie, no? Or lies. Él dice mentiras. He tells lies. Nagsisinungaling siya. No digas mentiras. So yung digas, conjugation yan ng pautos. Darating po tayo dyan in the future. Huwag kang magsinungaling. Another expression ng verb na decir, ¿qué dices? Anong sinasabi mo? ¿Qué dices? No entiendo. Or, ¿qué dices ahora? Ano naman ang sinasabi mo ngayon? Or what are you saying now? Ahora, now, ngayon. Again, another example, decir algo. Algo ay something. So, quiero decir algo. I want to say something. Ella dice algo importante. She says something important. Another expression ng verb na decir nada. Nada ay wala. No digo nada. Wala akong sinasabi. I say nothing. Él no dice nada. He doesn't say anything. Wala siyang sinasabi. Decir sí, decir no. Yo digo sí, ella dice no. Other expressions, decir gracias, to say thank you. Decimos gracias al profesor. Digo gracias todos los días. Or decir hola, decir adiós. Ella dice hola a todos. Decimos adiós al final. Another expression, decir el nombre. Dices mi nombre. Él dice su nombre. Decir la respuesta, the answer or ang sagot. Ella dice la respuesta correcta. She says the correct answer. Sinasabi niya ang tamang sagot. Puedes decir la respuesta. So again, yung puedes from the verb poder, to be able. So sa next lesson natin yan about poder. Can you say the answer? Maaari mo bang sabihin ang sagot? So, sige nga po, pakibasa po ang mga examples na nabanggit natin. Brad Fando, por favor. Yo digo la verdad. Dile la verdad. Él dice mentiras. No digas mentiras. ¿Qué dices? No entiendo. ¿Qué dices ahora? Quiero decir algo. Ella dice algo importante. No digo nada. Él no dice nada. Yo digo sí. Ella dice no. Decimos gracias al profesor. Digo gracias todos los días. Ella dice hola a todos. Decimos adiós
al final. Dices mi nombre. Él dice su nombre. Ella dice la respuesta correcta. ¿Puedes decir la respuesta? Muy bien. So again, Brad Fando, yung word na gracias, hindi siya gracia, hindi siya gracias, hindi siya SH sound. Gracias, para siyang SY combined, sias. Although sa Barcelona, pwede nilang sabihin gracias. Pero mas yung academic talagang Spanish, lalo na sa Latin America, gracias. Yun, pag-aralan natin, ha? Okay. So again, verb ng conjugation na decir. Refresh po natin. Brad Lance, por favor. Conjugation. Yo digo, tú Mm. dices, Mhm. ella, usted dice, nosotros, nosotras decimos, vosotros, vosotras decís, Decís. ellos, ellas, ustedes dicen. Okay. Vosotros, vosotras decís. Iba yung dahil may accent mark sa letter I. Okay.